Аван-и, туссем, чӑвашсем! Эсир пӗлетӗр пулӗ, чӑвашсем чӑвашра кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпе, пӗтӗм тӗнчипе пурӑнакан халӑх. Пушкӑрт Республикинче те чылай чӑваш пурӑнать. Унти чӑвашсем мӗнлерех пурӑннине пӗлес тӗллевпе эпир Пушкӑрт тӑрӑхне ҫитсе килме шутларӑмӑр. Эпир ҫитрӗмӗр Пушкӑрт Республикине. Ирхине улттӑра тухнӑ паян, халь 3 сехет, 3 сехетре ҫитрӗмӗр. Тинех Пушкӑрт чӑвашӗсене салам! Чи малтан ӑҫта каймалла-ши тесе нумай шутламарӑмӑр, мӗншӗн тесен тахҫантанпах пултаруллӑ Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑ Слакпуҫ ялне ҫитсе курас ӗмӗт пурччӗ. Тавах навигатора, хальхи саманара ҫулне пӗлмесен те таҫта та ҫитсе курма пулать. Пӗрремӗш кун. Каҫ енне ҫитрӗмӗр. Слакпуҫ ялне хамӑр тӗллӗн кӗрсе пӑхрӑмӑр та экскурси пирки калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫӗр каҫма Пелепей хули ҫумӗнче вырнаҫнӑ Комсомольски пӗви хӗррине кайрӑмӑр. Палаткӑра ҫӗр каҫрӑмӑр. Палатка лартса хунӑ халь. Кунта каҫхи апат пирӗн пиҫет-ха. Шампурсене манса хӑварнӑ эпир. Шампурсене эпир илме маннӑ та патаксенчен турӑмӑр. Иккӗмӗш кун. Пишпӳлек районӗн информаци уйрӑмӗн пуҫлӑхӗпе Сергей Ивановпа паллашма тӳр килчӗ. Вӑл район пуҫлӑхӗпе калаҫса татӑлса пире валли ятарласа Пишпӳлек районӗ тӑрӑх экспедици маршручӗ йӗркелерӗ. Пӗрремӗш чарӑну Мелеспуҫ чӑваш ялӗ. Кунта пире ялти музей йӗркелекенӗ, пӑхса тӑраканӗ Марина Алексеевна Николаева кӗтсе илчӗ. Ҫак ялта паллӑ чӑваш ҫыравҫи, поэчӗ, композиторӗ Филипп Николаевич Вуколов-Эрлик ҫуралнӑ. Вот ку пирӗн Вуколов-Эрликӑн залӗ пулать ӗнтӗ. Иккӗмӗш класчӗ халь, иккӗмӗш зал. Пӗрремӗш зал тумалла мӗнтен центральный залтан кӗрсессӗн ҫавӑн пирки. Марина Алексеевна пире Мелеспуҫ ялӗн кунӗ-ҫулӗпе паллаштарчӗ, унтан ҫуралса тухнӑ пултаруллӑ ҫынсем ҫинчен каласа пачӗ, музей ҫуртӗнче упранакан пуянлӑха кӑтартрӗ. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван та аннаван, шӗшкӗ, аннаван. Кӑшта силерӗннипе кӑшта силерӗннипе, кӑшта силерӗннипе кӑшта силерӗннипе. Вӑрах, вӑрах Малалла вара эпир Хушӑлка ялӗ еннелле ҫул тытрӑмӑр. Кунта пире Хушӑлка ял поселенийӗн пуҫлӑхӗ Эдуард Владимирович Иванов тата культура керменӗн ӗҫченӗ Альбина Родионовна Васильева хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Пушкӑрсенчен ытнӑ чухне калӑпӑр Нарспи поэма вулани. Вуланӑ. Вуланӑ теҫҫӗ, вуланӑ теме ҫук. Кахраман хӑш ялтан тесен пурте пӗлмеҫҫӗ. Ман ҫак ялтан пулать. Тӑхтаман таврашӗсем. Унӑн глави пур Стихӑн поэминче мар целый Хушӑлкара той пырать ятлӑ. Ырсӑнса кӗтсе илетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем! Сире Тӑхтаман ялӗнче ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр. Ҫӗкри пиҫсе ӗлкӗреймерӗ, анчах та сӑрапа сӑйлатпӑр сире. Пултӑр сире те. Спасибо, тавах. Ҫак вырӑн пирки каласа пар-ха пире. Эпир халь сирӗнпе Иоанн Манах ҫӑлӗ патӗнче. Ҫак Манах ҫӑлне пирӗн ялтан пултаруллӑ ҫынсем чиперлетсе ҫакӑнта купельня тунӑ. Халь ӗнтӗ кунта пӗтӗм республикӑран, пӗтӗм Раҫҫейтен теме те юрать, паломниксем килеҫҫӗ. Ку вырӑна эпир святой тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен кунта килсе ҫӑвӑнакансем, Турра шанакансем чӗрӗлетпӗр тесе нумай историсем каласа параҫҫӗ. Пуҫласа янӑ ҫакӑнти пӗтӗм благоустройство ӗҫӗсене пирӗн ялти ӗҫчен чиркӳ ӗҫлекенӗ Григорий Пантелеевич Петров. Ӑна вара пулӑшса ыттисем те хутшӑннӑ ӗнтӗ. Халь ҫак вырӑна чиркӳ ӗҫченӗсем тата пирӗн Хушӑлка ҫыннисем тасатса пурӑнаҫҫӗ, ҫак благоустраивать туса пурӑнаҫҫӗ. Сельсоветсем те питӗ пысӑк пулӑшу параҫҫӗ ӗнтӗ пире. Кунта ҫулла та, хӗлле те, мӗнле погода пулсассӑн та этем яланах питӗ нумай ҫӳрет. Мӗншӗн тесен ҫак вырӑн чӑнах та вӑл вӑй паракан вырӑн тесе шутлатпӑр эпир. Ҫамрӑксем, качча каякансем, авланакансем яланах кунта килеҫҫӗ туй кунӗ. Мӗншӗн тесен пулас ҫемье пурнӑҫӗнче тасалӑх, тутӑлӑх пултӑр тесе кунта кӗл тӑваҫҫӗ. Салтака каякан арҫынсем, пирӗн ҫамрӑксем, малайсем военкомата тухса кайиччен ирхине яланах килтен тухса кайсассӑн ҫакӑнта ҫӑлла кӗрсе ҫӑвӑнса ҫав пекех туса каяҫҫӗ. Ват ҫынсем ӗмӗтленеҫҫӗ, ҫакӑнта виличчен килсе кураҫҫӗ-ха тата тесе. Вот ҫав пек вӑй паракан вырӑн ку пирӗншӗн. Иван манах ҫӑлӗ патне килекен хӑнасем ҫак юман патне улӑхса яланах турачӗсем ҫине хӑвараҫҫӗ тӗрлӗрен те тӗрлӗ лентасем. Ӑна ҫыхнӑ чухне вӗсем хӑйсен ӗмӗчӗсене каласа хӑвараҫҫӗ ҫак юмана. Каран ӗмӗчӗсен уже пурнӑҫлансассӑн ҫакӑнта килсе тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Паллӑ ҫынсем кунта килсе яланах парнесем кӑтарса хӑвараҫҫӗ. Каран вара Ютубра, ТикТокра роликсем кӑларсассӑн пирӗн ача-пӑчасем кунта яланах шырама килеҫҫӗ ӗнтӗ. Кунта ялан нумай ача-пӑча пулать. Пирӗншӗн ҫавӑн пек питӗ интереслӗ вырӑн теме пулать ӗнтӗ. Пирӗн Иоанн манах ҫӑлӗ патне православнӑй ҫынсем кӑна килмеҫҫӗ. Мусульмансене те кунта тӗл пулатпӑр час-часах. Мӗншӗн тесен эпир пурте шанатпӑр. Турӑ пирӗн пӗрре. Пӗр Турра шанатпӑр эпир пурте. И пире пурне те пӗр пек пулӑшса пурӑнать. Кунта тӗрлӗ халӑх та, тӗрлӗ тӗнпе пурӑнакан этем те килсе курса ҫӳреме пултарать. Чару ҫук-ха ведь. Ҫук, ҫук. Эпир пурне те кунта яланах курсассӑн савӑнӑҫла кӗтсе илетпӗр. Эпир Хушӑлка ялӗн панорамнӑй площадкисенче тесе пулать. Хушӑлка ялӗ 1690-мӗш ҫулсенче пӗрремӗш куҫса килекенсем пулнӑ ҫакӑнта Волга тӑрӑшӗнчен. Темшӗн Волга тӑрӑшӗ выҫлӑх вӑхӑтӗнче питӗ нумай выҫлӑхпа тархакансем пулнӑран куҫса килнӗ ҫак Пушкӑрт ҫӗрӗсем ҫине. Хушӑлка ялӗ аслӑ вырӑн тесе шутлатпӑр. Поэмӑра та пирӗн аслӑ поэт Константин Васильевич Иванов Слакпуҫӗнчен инҫе мар 18 ҫухрӑм пирӗн ялтан пурӑннӑ вӑл. Унӑн поэминче пирӗн ял ҫинчен тоже ҫырнӑ. Ҫырнӑ пӗр главе пырать, Хушӑлкара туй пырать тесе. Главный аслӑ геройӗ пулать пуль ӗнтӗ, урӑхла каласан, Тӑхтаман Хушӑлка ялӗнчен. Вӑл поэма шансассӑн, шанма юрать пулсан. Потому что поэма пулма пултарать и художественный, это же не документальный, ҫапла ведь. Пирӗн ялтан тухакансем 20 ҫынна яхӑн пысӑк ученӑйсем, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ халь ӗҫлеҫҫӗ тӗрлӗрен институтсенче. Химиксен нумай, биологсен. Хушӑлка ялӗнчен чылай ял тухнӑ. Халь ак паянхи вӑхӑтра Хушӑлка сельсоветӗнче пирӗн сакӑр ял. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ чӑваш ялӗ, хотя пӗри как тӗрӗсрех каласан постоянно пурӑнакансем ҫук унта, ҫулла кӑна пурӑнаҫҫӗ. Ялсем пӗчӗккӗн пӗтсе пыраҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Тӑхӑрӑннӑмӗш ҫулхи ельцинский вӑхӑтсем пире нӑкӑ антартӗҫ. Халь пӑртак кӑна хускалма тӑрӑшатпӑр. Анасен акӑна пуҫларӗ ҫак кун ак лайӑх курӑнать, что пушӑ анасен ҫук та тесе пулать. Ну, пока, пока пур-ха вӗсем. Ӗҫлемелли пысӑккӑ, плансем, фронт работы пысӑккӑ урӑхла каласан. Хӑвӑр куртӑр вон пирӗн переработка судей халь сенаж хатӗрлет техникӑсем ҫӳреҫҫӗ, машинасем, тракторсем. Ял ҫамрӑк ачи Алексей Степанов пычӗ предложени пилен. Эп тет пултӑм татарин те. Ту ҫамкинче лартнӑ тет пысӑк чуччи, ман ялта та тӑвас килет тет. Калап, Алексей, лайӑх идея. Ну ман эп сире актрисӑсене пӗр улталамасӑр калап, мӗн каламаллине япала пулмалла сертифицированный. Если лартатӑр-тӑк, пултӑр. лайӑх япала. Ҫын аманмалла япала мар. Ну, кала пӑхсан, ҫирӗп конструкци. Питӗ ҫын нумай килет. Иртен пуҫласа каҫчен халь кӑнтӑрла вӑхӑтӗнче, правда, пирӗн тӗрӗсрех каласан, ял халӑх ӗҫлет, наверное. Ну, ҫӗрле кунта ҫӗрӗпе машина ҫутти. Ҫамрӑксем нумай килеҫҫӗ, ытти ҫӗртре хӗрринчен те килекенсем нумай. Халь пирӗн век леш высоких технологий те пӗр ӗнтӗ компьютерпа тӗрлӗ сетьсен, сотовый сетьсен распространяться тӑвать пӗр-пӗрин хушшинче час. Кун пек япала йӗри-тавра пит чылай ӑҫта кураймастӑр. Ҫавӑнпа килсе куракансен пур. Килсе курас тесе тӑрӑштараҫҫӗ, наверное. Так, Мызамир тӑвӗ эпир кӑна пӑхрӑмӑр. Кӑна ама Мызамир тӑвӗ теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен 1945 ҫул вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн кунта куртӑр пуль пысӑк шултра ҫырса хунӑ Мызамир Малтан ҫырнӑ 1945 и юлашки кашни ҫул ылмашса пырать. Ял халӑхӗ пирӗн юлашки вӑхӑтсенче ӗнтӗ питӗ нумайӑшӗ хулана тухса тарса пӗтӗҫ. Если пирӗн ял вӑхӑтӗнче 2000 ҫын пулнӑ ялта пурӑнакан. Халь хальхи вӑхӑтра пирӗн ялта 680 ҫын вроде. Пӗтӗм сельсоветӗпелен 1118 ҫын юлчӗ. Хушӑлка ялӗ хыҫҫӑн Вишневка ятлӑ тепӗр чӑваш ялне кайрӑмӑр. Унта пурӑнакан Анастасия Ефимовна Ивановӑпа паллашса сӑмах ҫавӑртӑмӑр. Кас пур, ҫутӑ пур, водопровод пур, телефон пур. Тата мӗн кирлӗ пире? Ну, пӑртак кӑна начар енне те калас пулать. Мӗн ҫитмест. Ун пек пурнӑҫра ун пек пулмасть пурте яканас. Эсир лайӑххине кӑна куратӑр пулмалла. Эпӗ карчӑк ҫын. Мӗнпе савӑнса пурӑнатӑр каласа пар-ха. Мӗнпе савӑнни ак пирӗн чи малтан эп ҫавна каласшӑн. Ак ват ҫынсене пирӗн руководительсем, специалистсем сума сӑваҫҫӗ. Вӗсен хуть кӑҫан та пире хӗн пулсассӑн та ыр сӑмахӗсем пур. Спаҫҫипаран спаҫҫипа. Вот. А мӗнле хитре туса хучӗҫ асӑнмалӑх аккуратно. Кӑна эпир туман, кӑна эсир тур, эпир чаккана кӑна пулӑшрӑмӑр. Ара ҫапла та халь те пӑхса тӑратпӑр, ҫумлатпӑр, шӑваратпӑр, тасататпӑр. Пахча тытса тӑратра, ҫимӗҫсем лартатра, мӗн лартатӑр-ха? Лартатпӑр мӗн киле, помидорӗ, хӑярӗ, кишӗрӗ, суханӗ. Эсир пӗччен пурӑнатра? Пӗччен. Аха, ку ялта миҫе ҫын пурӑнать? Ку ялта эпир хӗлле виҫ киллере пилӗк ҫын пурӑнать. Пиллӗкӗн. Е пӗччен. Пӗри хулара прописанныйсемпе тӑваттӑн кӑна прописанныйсем кунта. Кунӗпе мӗн, мӗн ӗҫлетӗр-ха вара? Ара, мӗнле каламалла, халь ӗлӗкхи акӑллӑ тӗрлеттӗмӗрччӗ, халь леш мозаика пур та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вӑхӑт ирттерсе ларап, тӗрлеп ҫавна. Хӗлле вӑхӑт пур чух. Ӗҫсӗр лармастӑр-ха ӗнтӗ эсир? Ӗҫсӗр ларсан скучно вӗт пӗччен. Ҫапла, ҫапла. Эсир миҫе ҫулта-ха? 84 ҫинче пырап. Сире 84 параймастӑн. 70 пек кӑна тӑратӑр-ха. 43 ҫул стаж. Ҫул 15-рен ферма кайнӑ, пенсие тухиччен. Настяпа патвару. Кунта ӗҫлеме килсессӗн те нихҫан та Настяпа патӗнче ӗҫсе тухмасӑр таяймастӑн. Спасибо, Ран, спасибо. Ялан пек. А кунта мӗн чуль ӗҫленӗ? Кунта ӗлӗк магазин ларатчӗ. А ҫавӑнта шкулччӗ. Ну, ҫынсем ҫук, ҫынсем тараҫҫӗ. Кайран эпир ҫӑлкуҫ умне чарӑнтӑмӑр. Ку ҫӑлкуҫа Вишневка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, Афганистан вӑрҫинче кӗрешнӗ вӑхӑтра пуҫне хунӑ Владимир Яковлев ячӗпе йӗркелесе янӑ. Пылпа чей ӗҫтеретпӗр текенсем сӗтел тулли апат хатӗрлесе хунӑ. Мӗн кӑна ҫук кунта! Пушкӑрт чӑвашӗсен пылне те тутанса пӑхрӑмӑр, пӗрремӗш хут кумыс ӗҫсе куртӑмӑр, тӑраниччен апат ҫирӗмӗр. Мӗтрӳшке ятлӑ курӑкран вӗретнӗ чей питӗ кӑмӑла кайрӗ. Килте вӗретсе ӗҫме те парнелесе ячӗҫ. Вишневка ялӗнче апатланнӑ хыҫҫӑн Пӑслӑк ялӗнче вырнаҫнӑ культура ҫуртне килсе ҫитрӗмӗр. Кунта пире Пишпӳлек районӗн пуҫлӑхӗ Артур Мухлисович Зарипов тата Пӑслӑкри культура ҫурчӗн ертӳҫи Светлана Владимировна Трофимова кӗтсе илчӗҫ. Артур Мухлисович Пишпӳлек районӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен, ҫитес ҫулсенче палӑртнӑ тӗллевсем пирки каласа пачӗ, район ҫинчен тӗплӗн ҫырса кӑларнӑ кӗнеке парнелерӗ. Вообще, конечно, планов у нас много. Мы сейчас хотим создать в районе, ну, в частности, в Бижбуляке, Чувашскую полилингвальную гимназию. У нас глава республики вот с такой инициативой выходит. В районах, где преимущественно проживают, ну, такие скажем, как сказать, национальности преимущественно, да, там, например, Мишкинский, там, Марийский центр, национальный центр, там, Нефтекамский, Татарский национальный центр. И вот мы, короче, свой Бишбулякский район защитили, ну, скажем так, титул Чувашского района, и он принял решение у нас в перспективе строить Чувашскую полилингвальную гимназию. То есть это с интернатом, там, чтобы дети проживали, учились там и изучали, ну, скажем так, более, ну, скажем так, глубоко, более этот чувашский язык. И там будут учиться не только дети нашего района, но, возможно, к примеру, из других районов подтягивать детей и, возможно, даже из других регионов. Вообще район у нас многонациональный, там у нас в основном это 5 национальностей, это самое больше у нас чувашское население, 35%, значит, татарское 26%, башкирское население 22%, где-то русский порядка 10%, еще мордва у нас проживает где-то компактно 3%. Пӑслӑк культура ҫурчӗн ертӳҫи Светлана Владимировна клубра пулса иртекен уявсем пирки, тӗрлӗ йӑла-йӗркесем туса ирттерни ҫинчен пӗлтерчӗ, клубра упранакан пуянлӑхпа паллаштарчӗ. Пирӗн Пӑслӑк клубӗнче чӑваш халӑх фольклор ушкӑнӗ «Ҫӑлкуҫ» пур. Вӑл 92-мӗш ҫулта пулнӑ. Ӑна чӑн малтан ертсе пыраканӗ Данилова Полина Ильинична пулчӗ. Кайран 2008-мӗш ҫултан эпӗ ертсе пыма пуҫларӑм. Пирӗн концертмейстер Раиль Едиханов. Вӑл тутар пулсассӑн та чӑвашла питӗ лайӑх та вылять, пире пулӑшать. Эпир халӑх ятне илме тивӗҫ пултӑмӑр. Пирӗн ӗҫсем чӑваш культурине малалла аталантарассипе ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫав хатӗр нумай мероприятисем ирттерӗпӗр эпир. Чӑваш халӑх уявӗсене, обрячӗсене, чӑвашла каласан йӑла-йӗркесене ирттерӗпӗр. Пирӗн чӑн пысӑк та илемлӗ йӑла-йӗрке пӗрисенчен кӗрсӑри. Вот, кӗрсӑри. Кунта ытти районсенчен, ытти облаҫсенчен чӑвашсем килсе пирӗнпе пӗрле сӑра туса ҫав сӑрин мӗнле тунине каласа кӑтартса вара сцена ҫинче питӗ пысӑк уяв ирттерӗпӗр. Ирттертӗмӗр ҫӑм ними, ун хыҫҫӑн ирттертӗмӗр эпир ҫӑварни ирттертӗмӗр, унтан ирттертӗмӗр йӑва, йӑвана мӗнле пӗҫернине мастер-класс ирттертӗмӗр. Унтан эпир ирттертӗмӗр ҫимӗк каҫӗ, ҫимӗк каҫӗ ирттертӗмӗр. Тата эпир ирттертӗмӗр хӗлле ирттертӗмӗр кӑшарни, крещени пулать ӗнтӗ. Ӑна эсир кунта кӑна мар, урамра та ирттеретӗр? Урамра. Эпир каяпӑр, например, каяпӑр пирӗн пысӑк ҫӑл пур, ҫав пысӑк ҫӑла каяпӑр. Унта пурте пуҫтарӑнса вӗсене икерчӗпе, тутлӑ чейпе, курӑк чейӗпе хӑналапӑр. Кӑшӗсем ӗнтӗ хатӗрленсе илнӗ, вӗсем ҫав сивӗ шыва кӗрсе, Турӑ шывне кӗрсе ҫавӑн пек хӑйсене вӑй илеҫҫӗ. Ҫавӑн пек пулать. Ку акӑ выставка ӗнтӗ Виталий Федотович Исаевӑн выставки. Унӑн пайӗ вӑл пирӗн ялтан ҫуралса тухса ӳснӗ заслуженный работник Чувашской Республики Исаев Виталий Федотович хӑйӗн выставкине Чӑваш Ен асамачӗ ятлӑ панӑ. Кунта пирӗн ялти ҫынсем те пур сӑнӳкерчӗксем ҫинче. Ку ҫак выставкӑн пайӗ ӗнтӗ. Ку хушпу ӗнтӗ пирӗн ялти хӗрарӑм передавать турӗ. Обращена халь ӗнтӗ вӑл уже ныне покойная. Ку чӑн-чӑн ӗлӗкхи хушпу, 18-мӗш тесех пулмасть, 19-мӗш ӗмӗрти хушпу. Кунта акӑ ҫак мӗнӗсем те вон ӗлӗкхисем, бисерӗсем те. Ку ҫак тӑрӑхри ӗнтӗ. Ҫак тӑрӑхри пирӗн ялта кӑна мӗн тума тӑхӑннӑ. Хушпу ӗнтӗ хӑвӑр пӗлеттӗр туя кайсан тӑхӑннӑ ӗнтӗ. Хӗрарӑм. Кунта лаша ӳтӗнчен тунӑ ҫавӑн пек тир, лаша тирӗнчен тунӑ. Чтоб пуҫа лайӑх тытсан и хӗрарӑм тӳрӗ тӑтӑр. Ҫурӑмӗпе тӳрӗ тумашкӑн ҫавӑн пек тунӑ. Пӑртак кӑна реставрировать тунӑ ӑна ҫӗнӗ мӗнсемпе, ҫӗнӗ монетӑсемпе, ну, большинство ӗлӗкхисем пур. Пӑслӑк ялӗ хыҫҫӑн тӳрех тепӗр чӑваш ялне кайрӑмӑр. Ку яла чӑвашла Ситек теҫҫӗ. Арча ятлӑ музей умӗнче ситексем пире пыл сӑрипе хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Сӑра, пыл сӑри ярса ӗҫтересшӗн сире чӑн малтанах. Сусларӑр пулӗ аякри ҫултан килсе паян. Ывӑнса та кайрӑр пуль, каҫ та пулчӗ. Кунӗ шӑрӑх пулчӗ паян. Питӗрех те. Ку музей вара чӑннипех те пуян. Пире мӗн каласа панине итлер-ха. Ак ҫак каска вӗллесем пирӗн тӑрӑхра ӗлӗкренех пулнӑ. Пирӗн 19-мӗш ӗмӗр вӗҫнелле ялта хурт-хӑмӑрҫӑсем нумайӑн пулнӑ ҫав вӑхӑтрах. Ҫав вӑхӑтрах утарсем килти утарсенче ак ҫавӑн пек каска вӗллесем лартнӑ ӗнтӗ. Кашни пуянсен ҫирӗмшер вӗлле те, ҫирӗмшер каска вӗлле те пулнӑ, пилӗкшер, ултшар пулнӑ. Ҫавӑнтан варасем мӗн туса усраса пылне илнӗ ӗнтӗ. Мӗнре вӑрманта камсем пурӑннӑ, ҫавсем тунӑ ӗнтӗ большинство. А ҫак мӗне мӗн вӗлле каска каска вӗлле тенӗ ӗнтӗ. Эп пӗчӗккӗ чухне те астӑвап, ялта нумайччӗсем а ҫак каска вӗллесем. А халь Буржанский районта вон тайгара нумай. Пирматракӑсем ак ҫӗннисем уже. Более-менее современныйсене тӑваҫҫӗ. Ку пек каскасем йывӑр та кӗсем сӗтӗркелеме, пылне кӑларма та хӗн. 1960-мӗш ҫулччен ялта чылай кӑначчӗ кӗсем. Сирӗн умӑрта халӗ кирпӗч тетпӗр ӗнтӗ ӑна. Ку вӑл чӑвашла каласан кирпӗч тенӗ хамӑр ял-йышсенче. Ӑна тӗрлӗ ҫӗрте тӗрле калаҫҫӗ. Пушкӑртсем киҫак тенӗ, вырӑссем те киҫак теҫҫӗ. Ҫав йӑлана ӗлӗкрен пирӗн патра пулнӑ ӗнтӗ. Ку вӑл шутланать кӑмака хутмалли хатӗр ӗнтӗ вӑл ӑшӑ парать. Ҫавӑнпа та ҫак хатӗр ӗҫ хатӗр ҫак япалана пирӗн патра уже тахҫанах 19-мӗш ӗмӗртенех ҫак япалапа пӳрт-ҫуртсене хӗлле ӑшӑтса, мунча хутса ӗмӗртен ҫак чӑвашсем Кунти хамӑр патри чӑвашсем кирпӗч туса пурӑннӑ. Мӗнрен тӑваҫҫӗ-ха ҫак кирпӗче? Чӑн малтанах кашни ял хуҫалӑхрах выльӑх пулнӑ. Выльӑх тислӗкне пуҫтарса пынӑ кил хуҫи. Ҫав кил хуҫи мӗн яланах вӑл уже хатӗрлесе хунӑ хӗллерен ҫав мӗн ҫуркунне ҫак кирпӗч тумалли хатӗр тирӗс ашӑмне хатӗрлемеллине. Тирӗсе хатӗрлесе пӗтерсен ҫуркунне улмасем аксассӑн Пахча ҫимӗҫсем только акнӑ вӑхӑтра ҫавӑн хыҫӗнчен пуҫланӑ вара кирпӗч тума. Кирпӗч тӑвасси йывӑр ӗҫ пулнӑ. Ҫавӑнпа та кирпӗч тума чӗннӗ юлташӗсене, тӑван тӗркисене, кӳршисене чӗннӗ, ача-пӑчасем те ҫавӑнтах йӑтса тӑнӑ. Ҫавӑн пек пуҫтарӑнса виҫ-тӑваттӑ, пилӗк-ултӑ киле пӗрле йышлӑн ак ҫак кирпӗче пӗр килӗре тунӑ, унтан вара пӗр килле валли туса пӗтерсессӗн, пӗр ашӑмне пӗтерсессӗн, кирпӗч ашӑмне пӗтерсен тепӗр киле тума кайнӑ ӗнтӗ, килӗрен киле кайнӑ. Темиҫе кун тума пултарнӑ, виҫ кун, тӑват кун тунӑ. Ак ҫак хатӗр вӑл ӗлӗкхи йӑла ҫав кирпӗч тумалли хатӗр, ку вӑл калӑп, кирпӗч калӑпӗ, ӑна йывӑҫран хатӗрленӗ. Хуҫалӑхра вӑл пулма пултарнӑ темиҫе, вуннӑ та пулма пултарнӑ, кашни хуҫалӑхрах темиҫе пулнӑ. Кашнин хӑйӗн калӑпӗ пулнӑ, ҫав калӑппа ашӑмран илсе тирӗсе, аштарнӑ тирӗсе ҫав мӗне калӑпа чикнӗ, калӑпран вара кайса ҫерем ҫине хурса хӗвел ҫине типме, хӗвеллӗ вырӑна хурса типӗтнӗ. Халӗ вӗсене ретпе хурса тухнӑ чӑн малтан ҫӗр ҫине, а кайран вара уже типе пуҫласассӑн ак ҫакӑн пек тӑратса тухнӑ ҫил вӗртерсе типӗтме. Ак ҫаксем те типсе пӗтсессӗн кирпӗчӗ вара пысӑк-пысӑк туса лартнӑ купи ӗнтӗ купа шутланать. Пысӑк купа тӑватчӗҫ асаннесем. Ҫав купасене вара кӗркунне ҫӑмӑрсем кайиччен кӗртсе пӗтерме, навес айне кӗртсе пӗтерме тӑрӑшнӑ. Кирпӗч вӑл пӗр енчен мӗн-ха унӑн мӗнле каламалла, питӗ мӗнле ҫак ҫунмалли япала мӗн енчен-ха усӑ кӳнӗ? Чӑн малтанах вӑл питӗ ӑшӑ пулнӑ пӳртре. Ӑшӑ тытса тӑракан вӑл нумай выртнӑ, ӑшӑ тытнӑ. Вутӑ пек час ҫунса кайман, вӑл хӗрсе выртнӑ та кӑмакасем час сивӗнмен, пӳртсем ӑшӑ пулнӑ. Тата чӑвашсен пӳрчӗ тӑррисем ӗлӗкрех пулнӑ ӗнтӗ мӗнрен вӗт, эсир хӑвӑр та пӗлеттӗр ӗнтӗ, улӑмран. Вутӑ ҫунтарсассӑн улӑм мӗн те вутӑ ҫунтарсассӑн яланах кӑмакаран тухнӑ ҫак вут мӗнхе хӗлхем тепри вӗҫнӗ ҫӳлелле. Ҫав пашартан вӗсене питӗрех те хӑранӑ, мӗншӗн тесен вутта если нумайрах чиксен кӑмакана, вот ҫав мӗнӗсем хӗлхемӗсем нумайрах тухса ҫӳлти мӗне пӳртрине вут тивме пултарнӑ. Ак ҫак кирпӗч вара пӗр хӗлхем те кӑларман, вӑл у енчен, пашар енчен питӗ мӗн пулнӑ ӗнтӗ. Хӑрушӑ пулман, ҫавӑнпа та ӑна ҫавӑнпа хутма тӑрӑшнӑ. Сивӗсенче те эпир хамӑр пурӑннӑ вӑхӑтра та асатте-асаннесем пирӗн яланах кирпӗчпе чӗртсе аратчӗҫ, хатӗрлетчӗҫ, вутӑпалан чӗртсе аратчӗҫ те кирпӗч хуратчӗҫ. Пӳртре яланах ӑшӑ пулнӑ. Газ ҫукчӗ ӗнтӗ ун чухне ялсенче, ҫавӑнпа хутса пурӑнатчӗҫ. Мунчана та ҫак кирпӗчпе хутатчӗҫ. Мунча хӗрӳ пулатчӗ питӗ. Вӑл прям хӗмленсе ҫунатчӗ, час мӗне кӑварӗ час пӗтмест унӑн. Тата ҫынсем пӗр-пӗринпе. Туслӑ пурӑннӑ ак ҫак кирпӗч тумасем яланах шӳтлесе, выляса-кулса пӗрле ӗҫҫе ҫинӗ, кирпӗч тунӑ тӑвасси вӑл питӗ те ялта, кашни ялтах пулнӑ, мӗнле каламалла, йӑла-йӗрке праҫникӗ те шутлама тесе шутлама пулать, мӗншӗн тесен ҫынсем нумайрах пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑннӑ ҫав вӑхӑтра. Ку йӑла-йӗркен кочевник вӑхӑтӗнченех пырать пулмалла. Пирӗн Пушкӑртстанта вӗт чӑвашсем чӑвашсемпе пӗрле тутарсем, пушкӑртсем тата ытти халӑхсем те пурӑннӑ. Но пушкӑртсем пире чӑвашсене ак ҫак хамӑр ҫӗрсене кӗртнӗ те ӗнтӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе яланах мӗнле каламалла калаҫса, яланах пӗр-пӗринпе курса мӗн хӑтланнине пурӑннӑ. Чӑн малтан ак ҫак кирпӗчсене, киҫаксене казахсем те тунӑ. Вӗсенчен курса пушкӑртсем кайран тӑва пуҫланӑ тесем тоже нумай кочевниксем пулнӑ пушкӑртсем хушшинче. Кайран уже мӗн чӑвашсем курса тоже вӗсем выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ кил хуҫалӑхра вутӑ яланах ҫитмен, вуттине ӑна яланах Совет Союз Совет мӗн вӑхӑтӗнче те питех нумай паман. Ҫавӑнпа та ак ҫак япалапа ӑшӑнса мӗн туса пурӑннӑ ӗнтӗ ӗмӗр тӑршшӗпе. Ах халь эпир кӑҫал ҫакна йӑли-йӗрке ан манӑҫтӑр-ха тесе ҫынсем мӗн иккенне пӗлччӗр тесе ак ҫак мӗнне ашӑмне турӑмӑр та хамӑр кӑна урапа таптаса эпир пӗтӗмпе алӑпа тутӑрмӑр. 50-мӗш ҫулсенче, 60-мӗш ҫулсенче, 70-мӗш ҫулсенче, 20-мӗш ӗмӗрте пирӗн уже тракторпалан ашӑмне тӑватчӗҫ, тракторпалан ҫавӑн пек туса кӑлармалли мӗне пурччӗ, ӑна вара кӗреҫепе касса пыратчӗҫ, тухса пыратчӗ ӗнтӗ пӗр енчен ашӑм мӗн туса аштарни. И ачасене йыттаратчӗҫ. Ачасем эпир акшам икӗ кирпӗч хураттӑмӑрччӗ те пире йыттаратчӗҫ ӗнтӗ ҫерем ҫине йӑтса хураттӑмӑрччӗ. Вара тракторпа тӑватчӗҫ. А ӗлӗкхи вӑхӑтра уже тракторсем ҫук чухне пурне те алӑпа тунӑ. Акшам пек япала ӗнтӗ. Ну, кӑна ҫунтарма, конечно, чӗртсе яма хӗнтерех, но хурӑн хуппипе мӗнпелен чӗртсессӗн вӑл лайӑх ҫунать. Ҫавӑн пек калама пултарап. Ну, пирӗн йӑласем ҫавӑн пек пулнӑ кунти йӑла-йӗркесем. Кунти йӗри-тавра Пишпӳлек районӗнче те кашни ялтах ҫавӑн пек мӗнпе пурӑннӑ кирпӗчпе. Так, ку арман пӗр 50-мӗш ҫулсенелле 60-мӗш ҫул. Но эпӗ 60-мӗш ҫулччен, 54-мӗш ҫулхин те 60-мӗш ҫулччен лайӑх астӑвап. Ку арман шыв хӗрринче ларатчӗ. Унӑн мӗне ҫавӑрттарма шыв, шыв сиксе пысӑк кустӑрмасем пурччӗ ун. Ҫав кустӑрма ҫине шыв сиксе анать та ҫӳлтен и ҫав кустӑрмана ҫавӑрать ӗнтӗ. Ну, привод теҫҫӗ ӗнтӗ вырӑсла каласан. У лайӑх кӑна пӗветчӗҫ, унӑн хӑйӗн мӗн уйрӑм кӑна мӗн шыв юхса килетчӗ, шеп кӑна юхса килетчӗ ҫав мӗн кустӑрма ҫине. Арманҫи мӗн шертӗ пек япалать пурччӗ ӗнтӗ ун. Ҫавна туртатчӗ та кустӑрма ҫине яратчӗ. Или каннӑ чуне мӗн тунӑ ҫине урӑх айккинелле яратчӗ. Шывӗ пӗр чарми кустӑрми ан ҫийӗнтӗр тесе. Кайран Мӗн, пӗве мӗн туре, шыв тем чакрӗ, пӗвене татса карӗ, ҫурхи шыв пӗвелеймерӗҫ. Тракторӗ те анса карӗ ҫавӑнта, леш пӗве ҫавӑн хыҫҫӑн тӑваймарӗҫ. Кӑна пӗр-ик ҫул ларчӗ те кунта ҫӳле хӑпартрӗҫ. Приводне турӗҫ электрический мӗн электродвигательпе. А кунта электродвигателӗ, скажем, айккинче ларать и вӑҫанта мӗн ҫаврака кустӑрма пур, ҫавӑн ҫине мӗн ременьпе ҫавӑрттаратчӗ ӗнтӗ. Кунта чылай кӑна ларчӗ, ак ҫакӑнта чул арман пурччӗ. Кайран у питӗ пӗр уйласан мӗн ӗнтӗ, йывӑр ҫӳле хӑпарса хутаҫпа ҫак пусма ҫинчен сӗтӗрнӗ ӗнтӗ хутаҫпа, хутаҫпа тырӑ. И ҫӑмӑлтарах армансем, пӗчӗк армансем турӗҫ. Ку вара мӗн кӑна ларчӗ-ларчӗ та сӳтсе пӑрахрӗҫ мӗнне. Эпӗ Ку мӗне армана асӑнмалӑх юлтӑр-ха тесе музее патне килсе лартрӑм. Ӗҫлеме пултарату, а ҫак приводне кӑна тӑвас пулать та, унта регулировка мӗнесем пурте ӗҫлекен япаласем кӑна ӗҫлеттерсе пулать. А ҫакна электродвигательпе, ременьпе кӑна ямалла. Мӗн питӗ йывӑр япала мар. Эсир ӗҫлеттерсе пӑхас шухӑшлӑ ӗнтӗ малашне. Да, пӗрер праҫник, ак ял праҫникӗ пулса Мӗн, может, тӑвӑпӑр та кӑна редуктор пӗчӗк оборотпа кӑна, ытлашши пӗчӗк оборотпа кӑна ӗҫлеттерме, ӑна запросто ӗҫлеттерме можно ку япалана. Эпӗ ҫак музейӗн мӗн ӗнтӗ основателӗ Григорий Иван Кириллович. Ҫавӑнта мӗнпур япаласене вон реставрировать тӑвап, илсе килеп, шыраса тупап ӗнтӗ. Ну, музее хамӑр яла мӗн лайӑх музей тӑвасшӑн ӗнтӗ, чтобы хамӑр яла кӑна мар, чӑваш. чӑваш халӑхӗ ак эсӗр ҫӳренӗ ӗнтӗ ялта мӗнре пирӗн районсенче ак тоже пит вӑйлӑ музейсем ҫук ак пӗр уйласан. Питӗ музей тӑвас тесен чунна парас пулать. Ҫӗҫӗсем питӗ ак ҫак инструментсене мӗн тонкий мӗнсене те шыв хӑйре акҫанта шыв янӑ. Мӗншӗн тесен хӑйранӑ чуне акҫакан хӗрсе каять акҫакан хӗр хӗрмеш оборочӗ пӗчӗк акҫаканта зернистый трени акҫак мӗнесем песокӗсем мӗнесем мӗн туса хӑйрама чараҫҫӗ. А ку ҫав песокӗсене и тимӗрте мӗн тӑвать, а ҫакӑнта ҫусах пырать. И питӗ ҫав хатӗр леҫи пек лайӑх мӗн тӑвать, хӑйрать ку. Кӑна пӗчӗккисене кукаҫи эй ҫавӑрттаратчӗ те упускаччӗ. Ачапчасем ҫавӑраттӑмӑрччӗ. Настуруксем, ҫӑм илекен Ҫӑм илекен хайчӗсем. Пуртӑсем. Лешне калаттӑмччӗ, хытӑ ан пус-ха, кукаҫи. Хытӑ пуссан ҫавӑрма хӗнччӗ. Ачапчасене ҫавӑрттарнӑ. Ку ахаль хӑйраран лайӑхрах ӗнтӗ вара. Намного лайӑх, намного лайӑх. Халь те хӑйраса пулать вӗсемпе. Ку тимӗр хӗрмест, во-первых. Тимӗр вӗтӗ хӗрсен ҫемҫелет, а ку хӗрмест. Акӑ сире ак пӗртик тимӗрҫ мӗне ҫинчен каласа парам-и? Ку пек япала ҫак ку ӗлӗкхи тоже пӗчӗкке ҫине астӑвать. Ашшӗ пӗчӗк кӑна тимӗрҫӗ пурччӗ тӑвайккинче, ӑна ҫӗршне чавса мӗн тунӑ. Ак ҫак япали ҫав 1950-мӗш ҫул, 50-мӗшпе 60-мӗш ҫул ҫавна кукаҫей патне ҫӳреттӗмччӗ. Ак ҫак япала ҫав мӗн чаҫӗ тӑрса юлнӑ. Ку мӗн япали иккенне пӗлетри? Ку мӗн? Вӗртерекенни сывлӑш параканни пуль? Ага, вот ҫакӑнта сывлӑш парать та шепрех мӗн тӑвать. У, у акҫамми кӗҫлет ӗнтӗ. А кунта хамҫа вӗрет-ха вӑл. Акӑ акҫамми ӑна Туптаканни хӑй пулнӑ ӗнтӗ тимӗрҫ, а ку подручный ӗнтӗ аксамек вӗртерсе тӑнӑ. Вот ку ҫав хатӗр ӗлӗкхи япала ку тоже. Кӑна унччен вольнере тӑратчӗ, ҫынсем иртсе каяҫҫӗ, ку мӗнле гитара теҫҫӗ пысӑк. Эп калап, ку тимӗрҫ вӗртерекен япала. А ку шалтаханни пулнӑ. А ку мӗн кунта хӗстерекенни ӗнтӗ. А ку япалана пӗлетӗр ӗнтӗ кунта Ӗлӗк улӑм навоз турттаратчӗҫ ҫатан, кумек ҫатан тоже халь мӗн сыхланса юлман кумек япаласем ку ӑна случайно кӑна тупрӑм. Мӗнрен, мӗнрен кӑна? Кӑна хӑваран, хӑваран вот ҫавӑрттара-ҫавӑрттара явнӑ вӗт. Пӑхӑр-халӗ мӗнле хатар явнӑ. Кӑна хӗртсе мӗнпе вӗри шыв ӑшне чиксе ҫемҫетсе мӗн тунӑ. Кун пеккине курман, ҫавӑрттарса тунине. Ҫавӑрттарнӑ, вот. Нӑклӑ пулмалла пулнӑ. Нӑклӑ. Грузовой вӗт ку. Ага. Нумайрах Кунта пӗчӗкке чухне ӑна ҫыхса хумаҫҫӗ, мӗн тумаҫҫӗ. Навус тавраш мӗн тума кайсассӑн тӗртсе мӗн тӑватчӗҫ те пӗр ачапчасем ларса тулнӑ сулӑнкара килсе мӗн турӗ те ҫапрӗ те пурте сирпӗнсе аяла ляш чӑх чӗпписем пек кӗрсе выртрӑмӑр. А ку уже парадный пулнӑ ӗнтӗ. Ку тарантас ӗнтӗ, ку ӗлӗкхи бригадирсем, председательсем ҫӳренӗ. Кунта ку ҫемҫе япала. Ак ҫак за счет этого амортизации вот ак ҫамек пусан, ку тарсан иттӗр. И тарантас ку начальниксен мӗн ӗнтӗ ку. Турттар транспорчӗ, ага. А ку кӑрман мӗн ӗнтӗ, вутӑ, утӑ турттарнӑ улӑм. Кӑна Пӗчӗккӗ чухне ӗҫленӗ ӗнтӗ кунпа эпир. Утӑ турттарнӑ. Кун пек ҫула, не знаю, кӑшта ку вӗт мӗн тесе уйлатӑр, калӑр-ха. Мӗн иккенне те ӑнланма йывӑр-ха. Хамӑр та эпир. Ку интернетра пӑхрӑм, интернетра шырамӑр, кӗрӳ те пӑхрӗ. Ку шестерня, промежуточная шестерня тенӗ, ҫынса пӗтнӗ ӗнтӗ акӑ. Вон валне лартмалли лӗре ҫаврӑнӑн ту. Шыварманӗн Шыв арманӗн мар ҫав, шыв арманӗн йывӑҫра пулнӑ кун. Ку ахаль арманӑн? Ку лӗре ҫырнӑ, мӗн тесе промежуточная шестерня. Кӑшта мӗн ӗнекене ҫырман. А пирӗн ялта ҫакӑ чылайранпа выртатчӗ. Значит, пӗре хамӑр ялта пулнӑ. Федор Павлович та пӗлмерӗ-и? Ҫук, пӗлмерӗҫ. Пӗри каларӗ, мӗн тет, тырӑ вырӑнӗ ҫине ҫанӑ кӑшта кустартӑр, кӑна придавит туса ҫӗрех придавит тӑвать. Кӑна кӳршӗре пирӗн мӗн фронтовик Трохим пичче пурччӗ. Ун инвалид ӗнтӗ, хӑрах ури ҫукчӗ. У пысӑк ӗҫсене ӗҫлеймен ӗнтӗ у. А ҫак кӗвентесем тӑватчӗ у. Хурӑн айӗнче лере пирӗн умра темҫе виҫ-тӑват йывӑҫ, ҫавна айӗнче сулхӑнра ӗҫлетчӗ у. Ак ҫав пек япала. Ку кӗвенте, кӗвенте тумалли япала ку, шыв кӗвенти. У ҫав кӗвентесене тӑватчӗ та, ну, акасене хуллен-хуллен авса, аксана патакпа ҫапса заготовкӑсем тӑватчӗ ӗнтӗ. Унӑн мӗн ҫинче, стена ҫинче ҫаватӑр нумай кӗвенте ҫакӑнса тӑратчӗ ӗнтӗ. И ку грубо ӗнтӗ, ку унӑн кӗвенти мар ку, унӑн кӗвенти ҫаватӑр ҫемҫеччӗ. Шыв йӑтса пынӑ чухне патшатса туса пыратчӗ, ҫемҫе, хатар. А ку кӑна ҫав шывпа мӗн тунӑ пуль ӗнтӗ ку? Ну, вӗри шыв ҫине янине астуман эпӗ ӑна. Ачан та савӑлпа та ҫапкалатчӗ, кантрапа туртатчӗ ӗнтӗ, ҫав аватчӗ. Шывӗ сарлака пулнишӗн ярӑнса, пулнине час тытса пулмасть, пана час курса пулмасть. Улма вӑрман варринче шурта иккене тупрӑм, шурта икке мана ҫук та кансӗр сире мана ҫук. Шывӗ сарлака пулнишӗн ярӑнса, пулнине час тытса пулмасть, мана час курса пулмасть. Пасара каяс пулать, панулми илес пулать. Варсем патне мана килсен юрлас, ташлас та пулать. Ага, хӑвӑнне кала. Ага. Ӗлӗк ман ҫинче кукамайӑн кӗпи. 100 ҫулхи, наверное, алӑпа ҫӗленӗ. Стиральный машинапа ҫусан та ҫӗввисем каймарӗҫ. Мӗн пур шӑлӗ алӑпа тунӑ. Алӑпа тунӑ. Акӑ ҫипписем те пӗтӗмпех. Ой, за счет пружины ҫаврӑнать ул. Акӑ чернил. Лере ярса тӑмаппӑр ӗнтӗ. Лере те пур пуль ӗнтӗ. А, пӗр кун ҫырчӗҫ. Да, пӗтрӗ пулнӑ. Испаряться тӑвать. Акӑ пур, все. А, кунта чӑнах та типсе ларнӑ. Акна Вара тытма акча мек тытӑр. Ага, акча мек. А, ҫакӑн пек тытмалла. Вӗҫӗ ҫырӑ. Ашала хуратӑр мӗн? Кун пек, аха. Ҫук. Ҫакӑн пек? Ҫавӑн пек-и? Ҫук. Ҫапла ӗнтӗ, ҫапла ҫырӑр. Ун пек мар ҫав. Лап вырттармалла мар. Вырттарарах тумалла-и? Ҫук, хӑвӑрӑн еннеллерех тытӑр, акҫапларах. А, акҫакӑмларах. Ну, ручка обычно эсӗр ҫапла тытатӑр пуль? Обычно ручка мӗнле тытатӑр, ҫапла ӗнтӗ. Шкулта ҫамрӑк вӗренетчӗҫ. О, кана вӗренмен. Ҫапла выртмалла. Мӗнле маттур ҫыратчӗҫ хӗрачасем. Забирать тӑваттӑр пӗтсессӗн. Ак валашка, ӑна чавса тунӑ валашка ӗнтӗ, эпӗ ытман ӗсен ку пирӗн килте еще ватӑ асаннене куҫҫулнӑ, наверное. Вӑл ытрӑм та, эпӗ килнӗ чухнех, вӑл качча килнӗ чухне 50-мӗш ҫулсенче ушӑк ҫак валашки пулнӑ ӗнтӗ. Ӑна чавса тунӑ. Эпӗ хырса тасатса шурӑм, малтуртарах пурӑнтӑр тесе. Ку валашка, ку мӗн? А ку чапкӑ тетчӗҫ, чапкӑ ӗнтӗ. Яланах кашни эрнере те темиҫе те хуран кукли те пӗр пельмень. Тата кукӑльсем кӑмакара пӗҫерекеннисене, улмаран тунисене, какайпа улма, чӗрҫу яратчӗҫ, сухан. Ак ҫак мӗнпелен вӗтететчӗ те вӑл пӗтӗм япалана вӗтетсе кӑмакана ялан кукӑль пӗҫернӗ. Тата ҫакӑн пек валашкана ҫуса мӗн тӑватчӗҫ те час кӑна купӑста тӑварласа илетчӗҫ. Купӑстапа пысӑкраххи те пулнӑ. Ну, кил-ҫуртра ҫакӑччӗ те яланах. Вӑл яланах ал айӗнче тӑнӑ ку мӗн чашӑк. Ӑна эпӗ те усӑ курнӑ кунпа. Ҫак ковера эпӗ 4 ҫул тӑршшӗ тӗрлерӗм хӗллехи вӑхӑтра. Ага, ҫипписене ӑҫтан тупрӑр-ха? Ҫипписене сӗтӗк кофтӑсенчен, сӗтӗк тутӑрсен, шерстяной тутӑрсем, кивӗ носкин, шерстяной носкин кунчисенчен сӳтсе, пӗветсе ҫӗнӗрен ҫавӑн пек пуҫтара-пуҫтара ҫӑмха туса тӗрленӗ. Тӗрлерӗм. 4 ҫул хушши. Эс мана ҫуратнӑ, эс мана. Ситек ялӗнче пулнӑ вӑхӑтра каҫ та пулса кайрӗ. Пишпӳлек районӗн информаци уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Сергей Иванов, паянхи экспедици маршручӗ йӗркелекенӗ, пире 100 каҫма хӑйсем патне йыхравларӗ. Вӗри мунчара ҫӑвӑнса тухнӑ хыҫҫӑн каҫхи апатлану вӑхӑтӗнче Ивановсем хӑйсемпе тӗплӗнрех паллаштарчӗҫ. Сергей тӗп ӗҫӗсӗр пуҫне пушӑ вӑхӑтра йывӑҫпа ӗҫлеме юратать иккен. Эпир кӑсӑкланса кайнипе вӑл пире ҫак ӗҫ пирки тӗплӗнрех каласа пама, ӑсталанӑ хатӗрӗсене кӑтартма килӗшрӗ. Ачаранах эпӗ йывӑҫ ӗҫӗсене юратап. Пӗчӗкренех резьбапа дерево туса ӳснӗ, ывӑссем каснӑ, картинӑсем тӗрлӗ объемнӑй касаттӑмччӗ. Халь ӗнтӗ ӳссе ҫитӗнсен ҫавӑн пек шухӑшсем кресло чӑваш узорӗсемпе тума ӗмӗтсем ҫитрӗҫ. Кунти хасар алӑпа касасси мар, тӗнчере 3D-технологисем пур, ЧПУ станоксем пур. Эпӗ ку технологисене питӗ хаваспа вӗренсе пытӑм. Ҫавӑн пек авторский креслосем тума тытӑнтӑм. Кунти векторный форматра малтан ӗнтӗ кӑна эп хам размерсемпе чертит тунӑ. Кунта ӗнтӗ вӑл пӗтӗмпе ноутбук ҫинче. Ку фанер листӗнчен фрезӑпа касса кӑларса пулать. Ку технологи ӗнтӗ ку чертежсем пӗтӗмпе авторский. Узорӗсене тоже чӑваш тӗррисенчен пӑхса, куҫарса илсе ҫавӑнта ӳкернӗ. Кунта технологи ӗнтӗ темиҫе программӑран тӑрать. Кунта ӗнтӗ тӗрлӗ настройкӑсем панӑ, ҫак контур тӑрӑх фреза чупса ҫӳресе вӑл шӑтӑкӗсене те хӑй шӑтарать, узорӗсене те хӑй касать. Кайран анчах шлифовать туса пуҫтарса сӑрламалли ҫеҫ юлать. Хӑсӑр станокне хускатса кӑтартма пултарать. Тӗнки-тӗнки параппан, ҫапмасӑра тӗнкене, тӗнки-тӗнки параппан, ҫапмасӑра тӗнкене, эпир вӑя тухсассӑн та чӗнмесӗрех ҫӗнтерет, эпир вӑя тухсассӑн та чӗнмесӗрех ҫӗнтерет. Айтӑр вӑйӑ пуҫларӗ, хӑй кӗввине каларӗ, айтӑр вӑйӑ пуҫларӗ, хӑй кӗввине каларӗ. Вӑйӑ кӗвве пӗр сумлӑх та пирӗн вӑйӑ ҫӗр сумлӑх, вӑйӑ кӗвве пӗр сумлӑх та пирӗн вӑйӑ ҫӗр сумлӑх. Тата ташӑ ташларӗ те таш кӗввине каларӗ, тата ташӑ ташларӗ те таш кӗввине каларӗ. Ташӑ кӗвви ҫӗр сумлӑх та пирӗн вӑйӑ ҫӗр сумлӑх, ташӑ кӗвви ҫӗр сумлӑх та пирӗн вӑйӑ ҫӗр сумлӑх. Йӑмӑш янӑ ҫухалама урлӑ яка пуличчен, йӑмӑш янӑ ҫухалама урлӑ яка пуличчен, кайса яка якине тата яка пуличчен, кайса яка якине тата яка пуличчен. Уни пулнӑ пӗр карӑшла алӑ та ҫӗпӗр карас, уни пулнӑ пӗр карӑшла алӑ та ҫӗпӗр карас, унине хӗр ача касӑркала ҫӗпӗр карас, унине хӗр ача. Пишпӳлекре 100 каҫнӑ хыҫҫӑн эпир тӳрех Слакпуҫ ялне кайрӑмӑр. Эсир пӗлетӗр те пулӗ, ҫак ялта паллӑ та пултаруллӑ чӑваш поэчӗ, ҫыравҫи Константин Васильевич Иванов ҫуралса ӳснӗ. Вӑл пурӑннӑ ҫурчӗ хальхи кун та ларать. Кунта музей йӗркеленӗ. Ҫак вырӑн пирки тӗплӗнрех музейра ӗҫлекен Ольга Анатольевна Андреева каласа пачӗ. Эпир сирӗнпе Слакпуҫ ялӗнче Константин Васильевич Ивановӑн ҫурт музейӗ умӗнче. Ҫак ҫурта Константин Васильевич проекчӗпе 1906 ҫул строить тунӑ. Ҫакӑнта вӑл пурӑннӑ. Ҫакӑнтах вилнӗ? Ҫакӑнтах вилнӗ ӗнтӗ. Ҫакӑнтах 1915 ҫул ҫак ҫуртрах вилнӗ. Мӗн-мӗн курма пултаратпӑр эпир кунта? Пирӗн музейра Константин Васильевичӑн япалисем, подлинниксем питӗ нумай. Вӑл хӑй ӳкернӗ картинӑсем, унӑн фотоаппарат, унӑн записной книжки подлинник, питӗ нумай япаласем подлинниксем пирӗн пур. Унӑн пурнӑҫӗ ҫинчен калакан материалсем питӗ нумай. Пурне те килсе курма сӗнетпӗр. Константин Васильевич поэт, переводчик, художник, фотограф, ал ӑсти, нумай, питӗ нумай енлӗ талант. Ал ӑстипе тунӑ ӗҫӗсем те кунта пулмалла? Ал ӑсти, вӑл ал ӑсти, унӑн хӑй тунӑ шкап пирӗн кунта ларать. Мачча ҫинче тунӑ эрешсем пӳртре курса пулать. Хӑй тунӑ йӗтӗр ҫакӑнтах пирӗн пур, вӑл хӑйӗн йӑмӑкне туса парнеленӗ пулнӑ. Ҫавӑн пек хӑй тунӑ япаласем пур. Проектне, фронтонне, чӳрече рамӗсене, алӑкӗсене Константин Васильевич хӑй аллипе тунӑ. Пӳрте тумашкӑн чулне Слак шывӗ хӗрринчен ту айӗнчен кӑларса илнӗ. Пирӗн кунта Слак ҫырма юхса выртать. Ҫакӑнта вӑл юхать, ҫакӑнта вӑл пуҫланать, ҫавӑнпа та пирӗн Слакпуҫ, вырӑсла Слакбаш, начало реки ӗнтӗ ҫак пуҫламӑшӗ. Чула Ту айӗнчен кӑларнӑ чухне шыв ӑшӗнчен те шыв хӗрринчен вӑл йӗпе пулнӑ, йӗпе чухне чула касса та пулнӑ, блок хурӑнма вӗсем ӑна касса тикӗслесе тунӑ та ҫак пӳрте хӑпартнӑ. Ҫак сӗтел хушшинче ҫак пукан ҫинче вӑл, тен, вӑл ҫакӑнта хӑйӗн Нарспи поэмине те ҫырнӑ пуль. Константин Васильевич Иванов хытӑ чирлесе ӳксен 1914 ҫул ӑна Чӗмпӗртен Слакпуҫне илсе килнӗ. Вӑл ӳпке чирӗпе чирленӗ. 1915 ҫул пуш уйӑхӗнче вилсе кайнӑ. Вилсен ӑна малтан Слакпуҫ масарӗнче пытарнӑ. Пытарма питӗ нумай ҫын пуҫтарӑннӑ тесе йӑмӑкӗсем ҫырса хӑварнисенчен ак вулатпӑр. Кашни килекене пурне те Нарспи поэма валеҫсе панӑ тесе ҫырнӑ. Музея уҫсан Петр Николаевич Кудряшов 1940 ҫул перезахоронени тунӑ. Вилтӑприне масар ҫинчен кунта куҫарса килнӗ. Кунта куҫарса килнӗ, ҫакӑнта пытарнӑ. Ҫак памятника Ленинград мастерскойӗнче заказа тунӑ хура мрамортан ҫакӑнтах 40 ҫул ҫакна вара лартнӑ. Ҫак ялтах тепӗр пултаруллӑ чӑваш поэчӗ, писателӗ ҫуралса ӳснӗ. Вӑл Яков Гаврилович Ухсай, чӑвашла Ухсай Яковӗ. Малтанхи музей ҫурчӗ, шел пулин те, пушар тухса ҫунса кайнӑ. Кӑшт каярах кунта ҫӗнӗ ҫурт туса лартса ҫӗнӗрен музей уҫнӑ. Музейра Ухсай Яковӗн ӗҫӗсемпе паллашма, тӗрлӗ тапхӑрти сӑнӳкерчӗксем, хӑй тӑхӑннӑ е усӑ курнӑ япаласем курма пулать. Вилтӑприйӗ вара кӗсле ту ҫинче вырнаҫнӑ. Кунтах пысӑк та шурӑ чул лартнӑ. Кӗсле ту ҫинчен питӗ хитре уй-хирсем, вӑрмансем курӑнса тӑраҫҫӗ. Яков Гаврилович пурӑннӑ вӑхӑтра ҫак вырӑнта пулма юратнӑ. Хӑй хушнипех ӗнтӗ ӑна ҫакӑнта пытарнӑ. Ту тӑрринче пукан пек ырӑ пӗр лаптӑк шурӑ чул ҫинче хама ларма суйларӑм вырӑн инҫе тавралӑх умӗнче. Вилтӑпри ҫине Ухсай Яковӗ чечек илсе килме е лартма хушман. Ун вырӑнне ҫырма урлӑ каҫнӑ чухне Слак шывӗнчен чул илсе вилтӑпри ҫине хурӑр, тесе каланине унӑн аслӑ хӗрӗ Ольга астуса юлнӑ. Чӑнах та, кунта шанса кайнӑ чечек вырӑнне чулсем выртнине сӑнама пулать. Ку мӗнле вырӑн? Ку пирӗн Нарспи ҫӑлкуҫӗ. Ҫакӑнта мӗн ӗлӗкренех валак пулнӑ ӗнтӗ. Константин Иванов та, Яков Ухсай та ҫакӑнта валак патне ҫӳренӗ. Петр Николаевич Кудряшов та Яков Гавриловичпа ӳкнӗ фотосем пур ҫак валак патӗнче. Шывӗ унта тапсах тӑрать ту айӗнчен тухса. Ҫакӑнта вара 1990 ҫул ҫакӑн пек илемлетсе тунӑ. Ама ача тӗнче тытӑмӗ тесе лартнӑ. Арҫынпа хӗрарӑм тӗнчене тытса тӑраҫҫӗ тесен те. Ҫакӑнта эпир килнӗ хӑнасене ялан илсе килетпӗр. Ҫакӑнта шыв ӗҫетпӗр. Константин Васильевичпа Яков Ухсай кунти шыва ӗҫсе курнӑ ӗнтӗ вара, ӗҫсе пурӑннӑ пуль. Ҫакна ӗҫсе вдохновляться тунӑ пуль, ҫакӑнтан вӗсен мӗн тунӑ пуль, хавхалантарнӑ пуль ҫакӑнта шыв ӗҫсе. Апла пулсан эпир те ӗҫсе курар пуль. Константин Ивановпа Яков Ухсай ӗҫнӗ шыва эпир те ӗҫсе куртӑмӑр, питӗ тутлӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса, Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Ҫак йӗркесемпе Константин Васильевич Иванов «Нарспи» поэмӑна пуҫлать. Малтанхи йӗркесенчех Силпи ятлӑ ял пирки сӑмах пырать. Ку ял хальхи вӑхӑтра ҫук пулсассӑн та хӑш вырӑнта вырнаҫнине пӗлекенсем пур. Ольга Анатольевна пире Силпи ял вырӑнне илсе кайса кӑтартма килӗшрӗ. Эпир сирӗнпе Силпи ял вырӑнӗнче. Халь ялтан нимех те юлман ӗнтӗ. Пӳрт вырӑнӗсем, шӑтӑк пулнӑ вырӑнӗсем пур. Вӗсен икӗ енче те курӑнать урамах пулни. Улӑхра ҫӗмӗрт нумай ӳсет, хурлӑханӗ, малини вот вӗсем ӳсеҫҫӗ. Ял пулни курӑнать ӗнтӗ. Миҫемӗш ҫулсенче ял пулнӑ вӑл? Ну, ял 1770-мӗш, 1790-мӗш ҫулсем вӑхӑтӗнче кӑна пулнӑ. Вӑрахах пулман. Вӑрӑ-хурахсем тапӑннӑ тесе мӗн тунӑ та ӗнтӗ, ҫавӑнпа кайса пӗтнӗ тет кунтан ҫынсем. Ак кунта пӑхатпӑр та акӑ ҫак вӗлтӗренсем ӳсеҫҫӗ, путӑк унта, кунта путӑк. Ак малалла та путӑксем. Кунта урам пулнӑ ӗнтӗ. Эпир сирӗнпе Сильви урамӗнче тӑратпӑр халь. Ӑҫта путӑк, ҫавӑнта ҫурт вырӑнӗнче. Халь, хальхи вӗлтрен ӳсекен вырӑнсем вӑл ҫурт вырӑнӗсем. Кунта мӗншӗ пулнӑ пек курӑнать, ак чулӗсем те вырӑн-вырӑн курӑнаҫҫӗ. Пушкӑртстан чӑваш ялӗсемпе пуян пулнине ӑнлантӑр пулӗ ӗнтӗ туссем. Халӗ вара эпир ку тӑрӑхри ҫутҫанталӑк хитрелӗхӗсене курма ҫула тухрӑмӑр. Мана чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ информаци килӗшет пулсассӑн тӗрлӗ экскурсисем, тӗрлӗ вырӑнсем, чӑвашсем пурӑнакан вырӑнсем. Катюшана вара хитре вырӑнсем, хитре ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ вырӑнсем килӗшеҫҫӗ. Вот тӗслӗхрен халь видео ӳкеретпӗр Катюшана. Кил-ха, Катюша. Атя, эс мӗнле тӑвасшӑн, чупса кай. Ҫул тӑршшӗпе пынӑ май чылай сӑрт-ту куртӑмӑр. Ҫтерлӗ хулине ҫитсен чарӑнса апат ҫирӗмӗр те малалла кайрӑмӑр. Нумаях та каймарӑмӑр, пӗр пысӑк ту умӗнче чарӑнтӑмӑр. Ку тӑва Тӑратау тесе чӗнеҫҫӗ иккен. Турӑ тӑвӗ тенӗ пекех туйӑнса кайрӗ. Эпир ҫитрӗмӗр, туссем. Тепӗр вырӑна, питӗ хитре вырӑна. Ак ҫакӑн пек хитре вырӑн. Кунта ҫулӗ те сукмакӗ пур хӑвармашкӑн. Ҫакӑнтан кайса ҫав енчен ҫаврӑнса хӑпарма пулать. Кунта пурӑнакан халӑхшӑн ҫак ту мӗн ӗлӗкрен таса вырӑн шутланнӑ. Йӑла-йӗркесене, уявсене ҫакӑнта ирттернӗ. Пушкӑртсем Торӑ тӑвӗ ҫинчен сахал мар сӑвӑ-юрӑ ҫырнӑ. Тен, астӑватӑр та пулӗ, пӗр виҫ-тӑват ҫул каялла ҫак сӑрт-тусене чавса аркатса пӗтересрен пушкӑрт халӑхӗ питӗ ҫирӗп тӑчӗ. Ҫирӗп тӑнӑранпах хӳтӗлесе хӑварса паянхи кун та ҫак хитрелӗхе курма пулать. Ту тӑррине хӑпармалли сукмакпа утнӑ май хирӗҫ темиҫе тӗрлӗ стенд та пулчӗ. Унта ҫак тавралӑхӑн историйӗ, пуянлӑхӗ ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Йывӑр вӑхӑтри паллӑсем те сӑнама пулать. Тӗслӗхрен, ту айӗнчех репресси ҫулӗсенчи лагерь вырӑнӗ. Ку тӗрмери ҫынсене йывӑр ӗҫ лекнӗ. Вӗсем кунта акшар ҫунтарнӑ. Акшар вырӑсла каласан известь пулать. Ту тӑррине хӑпарса пынӑ май тавралӑх илемӗ вӑйлӑрах курӑнса пырать. Акӑ эпир тӑррине те хӑпарса ҫитрӗмӗр. Ҫӳллӗшӗ 406 метр ытларах. Йӗри-тавралӑх темиҫе ҫухрӑм инҫе те курӑнать. Ну, мӗнех, туссем, ҫитрӗмӗр ту тӑррине. Тӑраттав ту тӑрринче эп халь. Хӗвел анӑҫ вӑхӑтне лекнипе кунта пушшех те хитре. Тӗттӗмленсе кайиччен ту ҫинчен анас терӗмӗр. Пуҫра икӗ тӗрлӗ шухӑш: е палатка лартса кунтах ҫӗр каҫмалла, е Пушкӑртстан тӗп хули еннелле ҫула тухмалла. Палатка лартма кая юлтӑмӑр пулӗ. Кӑшт апат хыпкаласа янӑ хыҫҫӑн ҫула тухрӑмӑр. Ӗпхӳ, Пушкӑртстан тӗп хули. Кунта та сахал мар чӑваш пурӑнать. Хӑна ҫуртне шыраса тупса ҫӗр каҫрӑмӑр. Ӗпхӳри пирӗн ҫырӑнакансем каласа панӑ тӑрӑх икӗ чӑваш вырсарни шкулӗ пуррине пӗлтӗмӗр. Пӗринче вара пулса курма та май пулчӗ. Ҫак шкул ҫинчен тӗплӗнрех Полина Васильевна Демченко каласа пачӗ. Эпӗ Полина Васильевна Демченко чӑваш вырсарникун шкулне 2016 ҫул пуҫласа ӗҫлеме килнӗ. Методист пулса ӗҫлерӗм тӑватӑ-пилӗк ҫул. Пӗр ҫул перерыв тумалла пулчӗ хамӑн ӗҫсем пирки. Перерыв тунӑ хыҫҫӑн кӑҫал ҫӗнӗрен чӑваш шкулне килсе директора лартрӗҫ. Пирӗн чӑваш шкулӗ 2007 ҫултан палан ӗҫлет, кӑҫал юбилейный ҫул, 15 ҫул пире. Чӑваш енӗпелен ӗҫлетпӗр. Пирӗн шкулта чӑвашла вӗрентекен группӑсем пур. Ытти уроксене, кружоксене, конечно, вырӑсла вӗрентетпӗр. Чӑвашла фольклорпа хутӑштарса вӗрентетпӗр ачасене калаҫма, юрлама, стихотворенисем калама. И инновационный направлени пур пирӗн чӑваш ачисемпелен садиксенче чӑвашла калаҫма вӗрентетпӗр ачасене. Пирӗн шкулта ансамбль йӗркеленӗ амӑш, мӗне, ачасен ашшӗ-амӑшсен пелен ансамбль «Элем» ятлӑ. Вӑл пире тӗрлӗ мероприятисенче выступать тӑваҫ, пулӑшаҫ. Вӗсен нумай достиженийӗсем пур, грамотисем кашни ирттернӗ, йӗркеленӗ мероприятисем хыҫҫӑн подароксӑр таврӑнмаҫҫӗ. Лайӑх юрлаҫ, ташлаҫ чӑвашла. Ӗпхӳ хулинче ӗлӗкрех малтан эпӗ чӑвашсемпе ҫыхӑна пуҫличчен концертсем йӗркелетчӗҫ общество чӑвашской культуринчен. Пин ҫын таран пуҫтарма пулнӑ. Пин ҫын, на самом деле пин ҫын пур вӑл, а халь мӗншӗн-тӗр ҫав концертсене те ҫӳреме пӑрахрӗҫ. Мӗнрен залсем 150, 200 ҫынран ытлашши пуҫтараймӑпӑр. Пирӗн шкулта халь 595 ача шутланса пыраҫҫӗ. Вӗсенчен пурӗ те чӑвашла калакан ҫакӑнсем мар, тӗрлӗ национальностьпе пурте пуҫтарӑннӑ. Чӑваш ачисем 15-20 ача. Чӑваш ачисем ҫитмеҫҫӗ, вӗсене шыраса тупатпӑр районӗпе. Районтан запроссем иртсе садиксенче ашшӗ-амӑшӗсене шыраса тупса кам чӑваш объявленисем тӑрӑх тупса чӑвашсем кирлӗ. Кам пире Чӑвашсем Ӗпхӳ хулинче ачисене чӑвашла вӗрентесшӗн пурне те кӗтетпӗр. Сентябрьтен вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Пирӗн график свободный, группӑсем мӗнле организовать тӑватпӑр. Ирхи сехет тӑххӑртан каҫхи улттӑччен кашни кун тунти кунран пуҫласа эрне куна ҫити вырсарни кун ӗҫлетпӗр ӗҫ кунӗ тӑххӑртан улттӑччен. Тӗрлӗ шкулсенче ӗҫлетпӗр эпир. Народные традиции енӗпелен чӑвашла ҫыхмалли, тӗрлемелли, йӗркемелли япаласене. Ҫыхмалли япалисене кунта ку шкулта ачисем ҫыхаҫҫӗ, вырӑс ачисем, чӑваш ачисем пурте пӗрле. Тепӗр шкулта швейный машинкӑпа тӗрӗсем туса кун пек сарса хунӑ скатерчӗсене, салфеткисене пӗтӗмпе ачисем йӗркелесе тӗрлеҫҫӗ учительпе пӗрле. Кӑҫал 2022-23-мӗш вӗренмелли ҫул валли ачасем эпир сире пурне те кӗтетпӗр. Ашшӗ-амӑшсем, кам ачисем чӑвашла пӗлеҫҫӗ, чӑвашла пӗлменнисене те пурне те пирӗн шкула вӗренме йыхӑратпӑр. Пирӗн тӗрлӗ енчен вӗрентекен группӑсем пур. Ҫыхма, тӗрлеме, ташлама, юрлама, чӑвашла пурне те вӗрентетпӗр. Килӗр, эпир тархасласа сире кӗтетпӗр. Мӗнех, туссем, Пушкӑртстанра тӑватӑ кун сисӗнмесӗрех иртсе кайрӗҫ. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче эпир чылай ҫӗрте пулса куртӑмӑр. Чӑваш халӑхӗн историне, йӑла-йӗркине, пӗтӗмлетсе каласан пирӗн халӑхӑн пуянлӑхне упраса пурӑнакан ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсемпе паллашрӑмӑр. Пултаруллӑ поэт, ҫыравҫӑсем ҫуралса ӳснӗ вырӑнсенче пулса куртӑмӑр. Кунти ҫутҫанталӑк илемӗпе те килентӗмӗр. Пушкӑртстана каяс умӗн никампа та калаҫса хуман пулсассӑн та эпир килессине интернет урлӑ пӗлсе Пушкӑртстан чӑвашӗсем пире хаклӑ хӑнасене, тӑвансене кӗтсе илнӗ пек кӗтсе илчӗҫ. Ҫак пулӑмшӑн эпир хальхи кунччен те аса илсе савӑнатпӑр. Пурсӑра та тав сӑмахӗ калас килет. Малашнехи пирки калас пулсассӑн, хама валли палӑртса хутӑм ӗнтӗ, Пушкӑртстана татах та килмелле. Мӗншӗн ҫапла? Мӗншӗн тесен тӑватӑ кун хушшинче пур ҫӗре те ҫитеймӗн. Кунта вара курмалли, тӗпчемелли питӗ нумай. Чӑваш ялӗсем Пушкӑртстанра сахал мар. Ыттисем патне те ҫитсе вӗсен кунӗ-ҫулӗпе паллашас кӑмӑл пур. Пирӗн ҫулҫӳрев вара ҫапла вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен, юратнӑ чӑвашсем! Кӗпер ҫинче.